Methang arong along pen tek re muchot tumaphan man pengachipi akinang sot pumatha parsik ponsi dok moka Sildharampur Morok Teron arong along pining aningkan angbong HS lapen metric asat lang kiun tumaphan karcho pon lapen bang so long pen kemandun KEC long joint secretary arpu MBBS doctor executive engineer first class contractor asai ke claim dun tumaphan karcho asai dengpon Aruni bhaing ko troxy arni Sildharampur Morok Teron arong risonim sotum lapen patirpi ponsi ame thangaro along non head jong ingdeng kep lapen krehinia satlang kionatum aphan lapen ke iselong joint secretary arpuki hibom diori ronghang MBBS Dr. Wellesley Teron Water Resources Department Executive Engineer Krishna Kanta Timung atumaphan karcho sideng pon Jai mega tengpen ada por phai kep apor pen Morok Teron arong asar babul Teron ja ponsi rong isiaphan tirim ke thok ki jur pang chengpon lapen adontin ahem tu na tum tami amina mina ahem tu na atirim che thok jur pon rinti bang sopi rod amai ki padopon ahut pining aning kanang bong non head jong HSLC lapen HSQun students atumaphan karcho pedopon Lapen bang so along pen KEC along joint secretary Diori Ronghang Dr. Wellesley Teron Lapen Water Resources Department along executive engineer Krishna Kanta Timung Anparta first class contractor Vikram Ronghang Tumapanta Chopa Ponsi Karcho Pedopon Lapen alang lituma hin pensi lam the than pon Sonsi rong isi o wikimia tumapan Josemet students atum akang tuyang leng loki Charlie kemang sip nang jia putak RD do jot pen than pon Lapen kaya long keman ason kaciot tip nang jia putak sitami klar dak pen than pon lo. Itu kita nong ketek dam dong ateng ke nil tum miti ki pia tum bangkli ta pass lab second division first division side lapen ala high secondary pen tum bangta bangkli ta sub second division first division ason si ke pass side pola soal tu puri chali ke chipaning ding thek le pia pu ke ma thadun thek au somar aura dur mesena posi ke puri ata ningre sa dama sini tunda tum pata nigi hin pen roktro ora tum pen me kara pote bang pohin tani tum lang tum pan suru paro Lapen rong rup kachilana mesen thek jia putak sitame bidi sore chipya choi pon Anparta methang arong amikarang bong thek ri muchot paprang dun muchot tum an sitame methang arong ki paprang dun thekji lapen ke paklar nang jia long charge up dun thip nang popu alam hei hi sitame chethan pon Bini la soa putak ni litum dak ke deng poni na koke dak ni litum Morok Teron dong ara don suri gedo don pharo gedo litum asare sia lare si pi peching room pet pen litum ri ongke pen jo bisar pusarang pun kachoklem sedama mo ana nama ni pe an san ni kan sek ni kanada antura pet di pusi ana ma ni pe ni litum antura pet no we do ke litum rasi solo kot kar ke deng pona mai ke litum dak do son thompli ne do sono bangke la tirim Jethok ponoilo, esona bangke miti ke pasang atau apa ni tum karcho, lapen Voreng abar sai ki akati ki non akati ki long dun kardumi itu apa ni tum karcho pon, asini tum Morok Teron orat nungpinong we lasi patik pon, patik de patik tu morpi ang nu kachoklem itu dami pantirin teramang nu tani tum hir dumi ke hang pon. News report KTV News.